Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd kuj sib hlub kawg nkaus, tiam sis nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd, txoj kev khwv nyiaj lossis txoj kev khwv noj kuj nyuaj nyuaj yom. Nws thiaj li tau txiav txim siab hais tias kom tus hluas nkauj nyob tsev es tus hluas nraug yuav mus ua hauj lwm, ua hauj lwm mus npaj lub neej, mus khwv kom tau nyiaj coj los npaj nkawd lub neej. Ces tus hluas nraug thiaj li tau mus khwv, tau mus khwv ces tau ncaim niam ncaim txiv ncaim kwv tij phooj ywg ncaim hluas nkauj mus ua hauj lwm deb deb lawm. Ces kuj tsis tau sib ntsib txog tus hluas nkauj ntawd li. Nws kuj rau siab mus ua hauj lwm, nws kuj hu los qee zaum qee zaum los rau tus hluas nkauj ntawd. Hu rau tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj ntawd tau noog hais tias, thaum twg es koj mam li los? Tus hluas nraug kuj tias, seb txias txias kuv yuav npaj los tau nyiaj los ua lub tsev thiab los yuav lub nplhaib rau koj, yuav sai kub rau koj. Tus hluas nkauj kuj tias, aws, ua li. Sij hawm dhau mus, tus hluas nraug kuj hu los nrhiav thiab. Tus hluas nkauj kuj hu mus nrhiav tus hluas nraug thiab, tiam sis kuj nyob ntev thiab ntev, ntev thiab ntev ces nkawd kuj tsis tshua tau sib tham lawm. Lub sij hawm dhau mus ntev zuj zus ntev zuj zus, ncaim hnub ua hli ncaim hli ua xyoo lawm, kuj tsis tau rov los. Tus hluas nkauj mas kuj tseem hlub tus hluas nraug li qub, tiam sis tus hluas nraug kuj rau rau siab ua hauj lwm ces nws tus yeeb yam kuj tau tawm los kuj tau, tus hluas nkauj kuj xav hais tias ntshe tus hluas nraug tsis hlub lawm, tsis muaj siab hlub lawm. Tus hluas nraug rau rau siab ua hauj lwm xwb ces tsis tig ntsia tom qab hais tias tshuav leej twg nyob tos tos yus. Sij hawm dhau mus tau peb lub xyoos, tus hluas nraug kuj khwv tau nyiaj coj los txog tsev los ua vaj ua tsev, los yuav tau khoom txhua yam rau hauv vaj hauv tsev tas. Nws tseem tau hais rau nws niam hais tias nws yuav mus coj nws tus hluas nkauj los nrog lawv ua neej nyob ua ke lossis nws yuav mus yuav nws tus hluas nkauj. Thiaj tau sab laj ntawd li ntawd rau nws niam, ces nws thiaj li tau tsav nws lub tsheb mus nrhiav nws tus hluas nkauj. Tiam sis lub sij hawm ntawd nws mus txog nws tus hluas nkauj lawv lub tsev, kuj tsis ntsib nws tus hluas nkauj lawm, kuj tau ntsib nws niam. Kuj nug nws niam, tus hluas nraug kuj nug tus hluas nkauj niam hais tias ua li tus hluas nkauj ntawd puas nyob lawm. Nws niam kuj hais tias nyob kawg, tiam sis tus hluas nkauj ntawd nws muab tau ib tsab ntawv thiab ib qho khoom plig rau tus hluas nraug ntawd tau saib ua ntej uas tus niam ntawd nws mam li qhia hais tias hluas nkauj mus nyob qhov twg. Tus hluas nraug kuj zoo zoo siab, tus hluas nraug kuj tsis xav hais tias yuav muaj dab tsi txawv txav li cas. Tus niam kuj muab los, tus niam tau hais tias koj yuav tsum taug txoj kev no mus, mus kom txog ib lub roob, ib nyuag me nyuam roob nyob pem tom ub. Koj yuav pom hais tias muaj ib qhov chaw yuav sau nws lub npe nyob ntawm ntawd. Nws tau mus nyob puag tom lawv cov zos tom tod lawm, nyob tom tod tos koj. Tus hluas nraug kuj zoo zoo siab, tus hluas nraug kuj tau coj tsab ntawv thiab qhov khoom plig ntawd mus txog tod mam qheb. Mus txog tod na nws mam qheb, mus txog zuj zus tsis yog lub zos ho, yog hav zoov lawm xwb lauj, yog hav zoov lawm xwb ces mus txog ces saib no yuav tsis yog li siab xav lauj, tus hluas nkauj twb ncaim xyov ncaim mus thaum twg lawm. Vim yog hais tias tus hluas nkauj ntawd nws tau mob txoj kab mob tsis zoo rau lub nrog ces nws thiaj li tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Tiam sis tus hluas nkauj ntawd kuj tsis tau qhia rau tus hluas nraug ntawd ib los hais tias nws mob li cas rau li cas. Tus hluas nraug qheb tej ntawd los nyeem quaj nyeem quaj. Nws thiaj li tau paub hais tias txoj kev khwv nyiaj, txoj kev ncaim nroog, ncaim tus hlub mus lawm deb tsis tig rov qab saib tom qab thaum kawg yuav zoo li cas. Thaum kawg nws tsis tshuav leej twg, nws txoj kev cia siab xav hais tias lawv yuav nyob tos nws, kuj tsis muaj txoj hmoo lawv yuav nyob tos nws lawm. Kuj yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus rau nws. Txawm hais tias ua neeg nyob, txawm hais tias yuav muaj nyiaj muaj txiaj ntau npaum li cas los tsis tig ntshe tom qab, ces txoj kev hlub, yus tsis tig los saib yus txoj kev hlub, yus tsis tig los hwm los kho, ces thaum kawg yuav plam li tus nraug no ib yam thiab. Hais rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb, qhov twg kuv hais tsis yog los kuj thov zam txim thiab. Ua tsaug ntau.